Sangda Mahendra Salangjak. Mo khamman hingga hor 11 ta ni jat 11 ta time bo hor ijago be hor ina rok kai BJP rok ri. Ngai bobon ti abo tini o pato bisho mo hike sugata. Unglai mani karon kai je pasta ni time bo pornoi bai chini da bikram bongkai te pramotani member chini da bikram gab borok patra borok bukumui bai buprang rok borok patra kok salai mani kai a jaga wa bongni BJP ni kormi no pononi ongkologo bike kajak po kai bike bethagri boi ko ponoi bai bikram patra kok salai wo kai apti nglai mani kok kosana kai ang to krei ang o jorawo emna orono orphana ang aing khaman duano thangjak kai borno phaino phaka lama wo kai o BJP ni kormi khorokta kai bokrok go kya thui ganang ano na kai da phana mo mutro khale bai hamai na engga da kon nor mutu thlai tonga kai kya side ni ka de olo te to lai ani nang bo engga phaika ga jaga daran klayo bikram bongkai member bokai yakung omo hai jora toto kile thamba kya bade kya oplai jai ka tam lai ka apa ang wasik borno num nu ya sai mia engkai apting lai man ko thana kai no borok oro dugano हाव का चिरखौ लाइका बर बाल जतन 25-26 जना रंगाना लाथा तैलायजा गडा तैलायजा O saring time no. o saring time no kai to ang or jaga tongraglia ang bo nogo horok mathangka kai nogo tongtu hasambo tongtu ang nahar tongo borok koita phai 7 time ko phai o jaga o je mopad office ni bit dogar rok joton bu phai paika ko mo rok no joton bu phai paika Apun no to tongro. apro angkere ang nahar tong nogo hasamo tong tu hingga police rok phaiga angka police rok bai boro rakung laika onek no rakung laiman pore okai police rok bai dagi jakhna nogo thangma jiro nei hingga borok nogo da thangka yang kona da hoitalai tonga thar malia angkai hor 11 ta time okai o police rok thangbai drop hingga borok oro hor butari kata mo hai Tawo apno to ino tam sanai. amno tui to ang kai to borok no amno ko kajana mo jong omo hai ke nijra walai chuklai englai jong bai ke chini ha to pha nei jong phoklai malai na ba amo hai kai englai khanga kai abnang borok no tak nong media ni biching tui ang ko kajana mo jongo borok গণতন্ত্র আইন যত আইন খাইমানো যত পার্টি খাইমানো তবে ওমা হাইকে হরক রিলাই বুলাই ওয়ালাই হাঙ্কা আবার একদম চায়া Nang ti pramot hani bo poto tang. হাঙ্কাই ত্রিপুরামত হামনা আং তিনি 26-33 বুট কম তিনি প্রেসিডেন্ট আং নিজিনা Nini mo kai. আংকাই আর মন সন্দেহ দেবর